Hello everyone, welcome back to my channel. Hinkhe haino hai lamsogo ani channel o kha khaino jotono kaham wngna hinwi. Hinkhe ang bo kaham no, hinkhe nwng ani thumbnail o nugwi no saimankha tini sini o tamwi songnai. Kitchen o thangwi mamwi songwi gana. Hinkhe nai tongdi ani video puila ni simi paithak jora. Bazar din do hinkhe mangso rok chana muchung, nok chana muchung muchungya, but ang khe chana muchungo, paper ni se khulukjakya ho. Ang khe piece khaijak sina tongo, tak bono rawi nagrana, hinkhe piece rok khaibai suwi ukui ready khe tonwi rwkha. Mo khe chini wathwi muya rawi ukui ready khai rwkha, mo khe wandal rugwi nakha khana si hinwi bono khe. Khe moso kwthwi bo twi o chomjak. Mamoni hinkhe ano risum haching moso piyaj ready khai rwi tongo. Moso haching risum rok jotono tak paste khai nagana. Alu bai piyaj no rawi kaisa bati o khe ready khai nakha. Hinkhe mui songnani bai karai boksa rwkha, karai bo tungkha hinkhe ba thok bo kisa ri rwkha. Tak thok tungkha hinkhe bini mosola rwbaini hinkhe puila no dalchini, gulmorich, elaichi, long omo swkang kaham khe baja khai nagrana. Hinkhe motono jotono sino haiphano sari sinai tejpata, tejpata rok mui o rwkhai belai kheno bahai rok motomo. Baja wng sini wngwi se kosom kosom wng thangma sio elaichi rok, hinkhe eko ang piyaj bo ri rwkha, tak piyaj no bo kisa kora baji khai baja khai nagranai. Piyaj to ri rwkha haiphano som rok swtwi rwjak kho, hinkhe tak som swtwi jira jotono ek logi rwui tak bono bo kaham khe fry khai nanai. Jephuru phano mui songkha hinkhe piyaj rokno kaham khe fry khaina nango, hinkhe kaham khe mojiya wngwi thokya wngo mui, hinkhe tak hinkhe moso haching risum jotono ek logi paste khaijak, tak bono maro ri sinai moso kwthwini bagwi bwswk kwchak sing tongsuo. Moso haching risum jotono ri rwbaikha, tak bo bo kisa fry wngnani hinkhe somoi nango, hinkhe mangso rok songnani hinkhe jephuru phano mosola no kaham khe fry khaina nango hinkhe se mui rok thogo he deba. Hinkhe ani mosola bo fry wngkha, tabuk alu ri rwsinai, hinkhe tak alu rwui bono bo kaham khe bo bai kolwi nagana tei ko haikheno. Hinkhe alu rwmani yagulo no tak mangso bo ri rwsinai. Hinkhe mangso bo ri rwbaikha, tak bono kaham khe kolwi naganai. Hinkhe bini bisingo mosola rok kaham khe habya hinkhe tini khe ani mui thogwlak. Hinkhe ang je thokjakma mui hinkhe ang bwkha bai rwi songo. O khe usuku thoya thango bwkha bai song phano. Hinkhe abo bagwi tini khe kisa naikolwi songwi tongo ta. Hinkhe ani wahan mui songmani bo kaham khe mojiya kho, haiphano muya ri rwsinai, bini bising rogo bo kaham khe mosola rok hapna nangano, hinkhe tai se muna bo nangano hai deba, hinkhe tak bono bo rwui kaham khe kolwi nagana tei ko bini bisingo mosola rok hapnani bagwi. Hinkhe bono bo kol bai tak kisa kholobwi tonwi rwgwnai mojinani bagwi. Hinkhe swrapsa kholobwi tongmani yagulo naidi ko, waisa nwng bahai se motom motom wng phaikha, hinkhe yang muya bai mangso bo tiksa mojina nangkho, abagwi ang taisa kholobwi ri rwkha. Hinkhe mui kaisa bai simi mai se miya, abagwi mui borok mui bo tongna nango. Hinkhe moso berma ready khai nakha. Hinkhe tak som kisa ri rwnai, derso bwtwi khainani bagwi, hinkhe piyaj bo rai rwkha ang aro. Tak khe derso sui nagana. Hinkhe derso bo raui suwi ready khai nakha. Omo nokni phano fridge bising dai tongma bagwi tamjani kwrak kwrak khai tongkha. Hinkhe yang ani mui songmani bo kutugwi tongkha, bwtwi rang khe derso rinai. Hinkhe yang muya bai mangso songmani bo tola se romwi thangkha, yang derso nai tong sini. Hinkhe tak bono bo kisa kaham khe kolwi naui bwtwi ri rwsinai, twi ri rwsinai ta. Aswk bwtwi rok rwi chamani ang khe tos thokjakya muya rogo. Mane wahan bai muya songkha khe bisi bak bwtwi kom no rwi swkang dwk khe songna nango, khe yang ani mui bo kutugwi tongkha. Iko ang derso si khichonwi rwkha, bwtwi bo rankha hinkhe ba, tak kisa mojinani bagwi bono kholobwi tonwi rwgwna. A few moments later. Swrapsa kholobmani yagulo no kwnaidi, derso mojiwi se bwtwi se bangma hai wng thangsio. Hinkhe tabuk ang kisa kolwi naima ta derso da munkha hinwi. Hinkhe ang derso mui songmani bo munkha, tak bono kari rwsinai ta iko. Hinkhe ani wahan bai muya songmani bo bwtwi rankha, puila kisa bwtwi kwbang khe ri rwkha muya rok muna bagwi. Hinkhe finally ani mui bo munkha iko naidi. Hinkhe moso kwthwi bai songma bagwi colour khe waisa naithogwi tongkha. Hinkhe mui bo bahai motom no kathok thangma thokya saimanya. The next morning. Jotono no phung kaham, hinkhe ang tabuk no bachaui kisa phatar nokhor naimani, nokhorlo pura se kisi. Bo nokhorlo mani kisi pura watwi wakha. Haiphano watwi wamani saisi maliya buphuru watwi wakha. Chini oro khe hwn bachai kho, ang simi no swkang bachaui tak bwkha sui paigena mokol chikon chikon tongbaikha. Robon bai thui bachamani khe ba robon sinai bwle chikon chikon wngwi. Hinkhe ang tangno mwkhang sui pura sukhai phairok, hinkhe tak kitchen room o thangwi tang mui songna nai naikhe watwi jora rogo, hinkhe ang khe dal rok chana muchungo, ki dal rok tongnai nai ang tei sini dal tongkha khe dal no songwi rwo. Hinkhe ang swkang puila phai ni kitchen room o mai box khe rwgrakha, hinkhe dal rok tong kwrwi hinwi se kona hari wasing kwbangma tongo. Hinkhe dal bo nakha bati o, tak bono sui nagana. Hinkhe dal subaiwi karai o boksai rwkha, twi dang kha saimaliya, haiphano thik no hai ma tongo twi bo, Kom dangkha kwbang dangkha saisi maliya. Tok boksai rikha hai kheno. Soyabin bo kisa chomwi rikha, soyabin rok dailo o rijak khe belai kheno thogo. Hinkhe ani mai songmani bo munkha, tak bono karwi si mankha eko. Tei dail bo bwtwi rankha, hinkhe tak soyabin risinai eko. Dal songkha hinkhe mosdeng bo tongna nango, mosdeng hinkhe moso kwthwini phaisinai. Dal rogo hinkhe moso kwchakno bisi mosdeng thok kugo. Tabuk hinkhe swkang moso yokna gana ta, oi kwchwk chaliya o tawa bo. Tao jephuru phano berma sokang khe ang kha tei mangno bahan kakjago. Hinkhe berma bo sok paikha, moso bo sok paikha. Hinkhe ang tei karai change khailiya, o karai no dal bo sombar rani hinwi uansugwi thok ri rwkha karai bo tungkha hinkhe ba. Hinkhe dal hinkhe o bati khe sena thok tungwi se karai o se khangwi thangkha pola khe tak ri sumri risinai. Hinkhe tejpata bai moso kwthwi. Pasporon kwrwini bagwi se ang risum sombar risiwo, haiphano risum sombar o khe moso kwthwi rok ri rwkha ang bo, tejpata rok. Hinkhe tabuk hinkhe dal risinai, dal eko. Ai, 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 ai. Kisa dal gonong thangma bagwi ang tei kisa twi rwi rikha. Kuniya bo kaham khe sui nakha, tak moso ri risinai. Som. Tabuk hinkhe dengwi nagana swkang. Moso kwthwi mosdeng bo khaibaikha, hinkhe moso kwthwi mosdeng rogo risum rwkha, hinkhe belai kheno thogo, hinkhe risum bo thaisa togwi rwkha ang oro. Risumni mwkhang khe si sijakliya, bising hap thangbaikha, kepegwi thangbaikha. Hinkhe ani dal mui songmani bo munkha. To. Hinkhe mui rok bo munkha ba, tabuk hinkhe ang mai chagana. Hinkhe duty soro ano mwkhwi chanani bagwi ringo, hinkhe tamo mwkhwi aro thangwi nugwi manano, hinkhe tabuk thangana bong nogo. Ba, bong nogo phai nai phaimale. Sabo kayang hui tongsa. Sabo hui tongsa. Sabo hui tong paka. Hinkhe sabo poro poro kala dori tong. Ba. Om da mwkhwi chanai, paka hui tongo. Bongno phaimale kam khailamung ses, pakani twi humang khibimang. Tak phano hui tong hoi ko. Boyang hosini kang hoi bongno khasing mwkhwi sak pegen. Hinkhe motom no jotono sinina leheri bwthai bo Jwraina bazar ni paikhe pho, hinkhe tak bono kuniya o khe sukrubui nalaigana, yang pi bai kwnwi khe chwng mwkhwi swlamnai, bo khe achugwi se gobrwi tongkho yang khe. Khe bong room bising twi hapaimani khibwi tongo, hinkhe ang khe yang leheri bwthai tokrubwi tongo, hinkhe chwng tini ani kheno tokrubwi chanai. Leheri bwthai rok mwkhwi masa ya baluk suka jagi rogo masa mani, hinkhe yang moso bo dengwi nakha leheri mwkhwi rok, hinkhe moso kwthang bai hinkhe ang belai kheno thokjago, hinkhe chwng yang leheri bo tokrub nabaikha, tak khe som moso rwui saplwi nagrana, khe som moso rwui tak bono saplwi nasinai taiko. Yang chini leheri mwkhwi khaimani bo ready wngkha, waisa thoya thoya tok, ang khe khaite tong khwtwi chai tongkha, yang pi bo chai tongkha mwkhwi, ayang ri hino phaidi phaidi hinwi bini dolno mwkhwi chanani. Yang chwng kwrwini o pi bai kwnwi chai tonglaikha, bono kheno nasingliya, hinkhe baksa borok hinkhe mwkhwi chai miya, hinkhe ang khe jeswk phano mwkhwi kwkhwi phano tongthung chai mano, ang khe mwkhwini kobor taiko, hor hor chai mano ang mwkhwino hinkhe. Hinkhe leheri mwkhwi rok chabai tab kisa santi khe rokoi tong taiko. Chathar bai rokho kheno bohok ongkhoro hinwi hinlai tiro yang khe. Chathar bai khe rokhona muchung kha tam khaina hino. Gasuk din pore leheri mwkhwi rok chamani onek kothok khai masa kha. Jotono no sari kaham hinkhe dipor jora watwi wawi se nokhla rok misi kwlangwi thangkha. Hinkhe ta phano se sal mwnagwi tongkha watwi wana naima hai wngwi. Hinkhe ang tini nokno ani mwkhwtwng bari phunukgano. Hinkhe yango hinkhe kangrong bwthai matro tinta no thaiwi ko. Aswk torwi sukya kho. Hinkhe o kosoi khe naidi lokmani ang khe tini si nugo saisi maya. Omo bwthai thai tongkha hinwi ma se sao ano bwthai thai tongkha hinwi. Hinkhe abo naina phaima ta bwswk lok hinwi. Yang khe kubui kubui no kolokma aswk kolokma ang nukya kho tini no first time nugo. Bebagwi o thainwi thaio tai khe thaya. Hinkhe khaklo bwthai bai kwthai tongkha, haiphano se yong phukjak, hinkhe yang jinga bo thaisano thaijak nugo. Hinkhe tairok naisuk naima ta tai khaklo bwthai rok tongkho hinwi, hinkhe baksa khe bubar rwi kora rwi tongo. Moso kaima bo thaisano thaio bebagwi iko naidi, tai kwrwi omo thaisano. Mo hinkhe chini nok ukulukni kangrong, Mo hinkhe teisa chikon chikon, hinkhe bwskangni kangrok hinkhe nok bwskangni taiko, nok bwskangni kangrok hinkhe teisa kotor kotor khe thaio, omo khe chikon chikon khe thaio, omo tai tos toriya aswk tosu yong rok phukjak. Yang di hinkhe jotono mwkhwtwng bari mamang thalik bo bubar rok kaijak sinaro hinkhe sal thanda biko aram nangwi tongo ta nobar sip sip wngwi hinkhe goyam bwthai rok bo torya kho sinaro chikon chikon wng tongma khe goyam bwthai bo rwui mane bwthai kwcham ta khe thaikha haiphano torya kho. Hwnkhe tini ni bagwi vlog aswkno, next vlog tini nukman sinai and like, share, comment khaina ta pokdi. Jotono no bye. Yeah.